Welcome to our marriage and relationship conference. Mido dzaa na wò va míaƒe srɔ̃ɖeɖe nusrɔ̃ƒe. And we are glad you have been joining us. Eye do dzidzɔ na mí bea ɣesia ɣi kɔ wò hã eva teƒe ya bea yeasrɔ̃ nane eye ye srɔ̃ nanea ega share video kple ame aɖe hã bea Our goal wòasrɔ̃. is to pull families out of darkness, pull families out of darkness and help solve tough marriage and relationship problems. Abe leke mienyea ɣesia ɣi míeɖee gblɔ na mi bea míaƒe taɖodzinu na srɔ̃ɖeɖe ya ƒe nusɔsrɔ̃ nye bea míaɖe ƒome agbɔsɔsɔ tso viviti ƒe ŋusẽ te eye srɔ̃ɖeɖe nyawo yi kea amewo buna bea o eya enu evɔa gbɔgbɔ kɔkɔe azã mi bea míakɔ ŋuɖoɖo akɔ vɛ na wo katã. But we are targeting marriage because marriage is the bedrock for forming a family. That is why we focus on family, but the idea is to pull families out of darkness. Eya ta kpɔ bea nu yi ke dzi míele kpe ɖo vevitɔe nye bea esrɔ̃ɖeɖe elabea esrɔ̃ɖeɖea eya nye gɔmeɖokpe na srɔ̃ɖe ƒome ɖe sia ɖe. Ta ne srɔ̃ɖeƒee li ke la, akpɔ be ƒomea me la, nane sia ɖe yi ke la ekplɔna ɖo bena kuxi ɖe sia ɖe la eɖena ɖa. And we are praying that this morning, any tough questions or tough relationship or marriage problem you have will be solved this morning in Jesus' name. Amen. Ta míaƒe gbedodoɖa na wo be ɖe nenye biabia ɖe le tawɔe me le srɔ̃ɖeƒe ŋu alo le nane me to eye wòsesẽ ale gbegbe hã, mído gbe ɖa bea Mawu ŋutɔ azã mí atsɔ na wò ŋuɖoɖo. Amen. Amen. We are taking our bearing from Jeremiah chapter 29, from verse 1 to 5, but we'll dwell solely on the verse 5. Eya ta míaƒe nuxexlẽa etso Yeremia ƒe agbalẽ ta 28 kpukpui 5lia me. In this text, God spoke through Jeremiah, Jeremiah's writing, that is the text of Jeremiah's letter to those who have been sent to exile, in that were taken by Nebuchadnezzar to exile. Le ŋɔŋlɔa mea, eɖe fia bea le Yeremia ƒe nuŋɔŋlɔ lé ɖi mea, ame yiwo ke efia Nebukadnezar kɔ yi ɖe aboyo mea, Jeremia Mawu eŋlɔ agbalẽ to dzi na wo. The kings, the queen, the court officials, the elders, the prophets, the priests, the artisans were all carried to, or they were all carried to Babylon in this text. Le ŋɔŋlɔ ya me le Yeremia ƒe agbalẽ mea, akpɔ be efiawo, efiawo nɔlawo, amegãwo, osɔfowo, wolé wo katã kɔe ɖe Babilonia anyigba dzi. And when they were there, they were sad like you would be sad. They were sad, they were complaining, and then God saw that instead of doing what they were supposed to do, they were busy complaining and busy being sad. So through the text of the letter, Jeremiah wrote the prophetic word from God to them, and upon this, showing them what to do rather than complaining. That is what we are going to look at this morning. Eyi ke fia Nebukadnezar kplɔ ame yawo kɔ yi ɖe aboyo me le Babilonia anyigba dzi ɖe abe nunɔlawo, efiawo eyi ke le fi mi woaɖe aɖaŋu le ɣeyiɣi ma me bea edze be mi ɖe afɔ ya, mi ɖe afɔ ya ɖe. Ao. Ko nye ɣeyiɣi mawo le womenɔe kpɔ ta nu yi ke wole wɔ nye be wole konyi fa, le konyi fa. Ah, ya Mawu ŋlɔ agbalẽ to Yeremia dzi bea yi nokɔ yi na bea woata nya afɔ yi ke wòdze bea woaɖe kɔ be woanɔ fi mi anɔ nu xa anɔ liʋiliʋili womenya nu ka wɔm wole oa be woata ŋu aɖe afɔ. So I believe that today is a prophetic letter to those in marriage. When you watch it, even kings are in marriage, leaders, prophets, court officials, all these people are also in some marriages that are like an exile, and we are complaining, we are sad, but we need to take responsibility in order to resolve what ought to be done. Ekpɔ egbe ŋkekea ya mea, ame sia mea, Wòakpɔ be srɔ̃ɖeɖe ƒe nya ke. Efiawo ɖe srɔ̃, edukplɔlawo ɖe srɔ̃, ʋɔnudrɔ̃ƒe gãtɔwo tsɛ ɖe srɔ̃, ame yiwo ke nye nyadrɔ̃namelawo tsɛ woɖe srɔ̃, osɔfowo ɖe srɔ̃, wò hã èɖe srɔ̃. Ta kpɔ be ya esrɔ̃ɖeɖe ƒe nya la ɖoe ɖoko abe ame sia ame le eƒe Babilonia nyigba dzi eye ame sia ame le konyi fa, menya nu yi ke wòawɔ. Ta ŋɔŋlɔ ya eya hã nyagblɔɖi wònye na nye kpli wò bea afia nu yi ke esrɔ̃nyɔnu kple esrɔ̃ŋutsu wòdze be wòawɔ le srɔ̃ɖeɖenyigba ya ma dzi bea wòanyo. Now, so it's just like instead of complaining in that your marriage as a priest or as a court official or as a king or as anybody, instead of complaining, take responsibility because marriage is a responsibility between two people or is a union between two responsible people who have agreed to be there as what a husband and a wife. Esrɔ̃ɖeɖe ƒe ɖe ɖeko le abe mi ame evee minya miaƒe dɔdeasiwo eye miexɔ miexɔe ɖe eme bea eyae wòdze be yewoawɔ ne yewole srɔ̃ɖeƒe. Ta ne wonye sɔfo alo enye enunɔla anyo be enye youth ta yi ɖe srɔ̃ ta yi dɔdeasi mele esi o. Ne ame akpa ɖeka awu mi ame evee ƒe dɔdeasi ye ye mitia bea yewo ame eve yewoa ana anyi eye woakpɔ gbɔ bea esrɔ̃ɖeƒea yewowɔ yewo tɔ gome bea wòanyo. So marriage is not for lazy people. Indirectly, that's what God was telling them. This is not for lazy people. It's for responsible people. It's not for slothful people, but it is for people who are ready to be responsible. Esrɔ̃ɖeƒe ƒe nya ɖe, edɔe wònye. Ta ne womate awɔ dɔ le agble kemi me o ɖe, maybe egbewo ava lé wo. Ta Mawu ƒe srɔ̃ɖeƒe yae, ne enya ɖe srɔ̃ ko nɔ klalo bea, edɔ wònye wòdze be yeawɔa. Ta ne womele woƒe dɔ wɔwɔ la, ɖeko abe eva le fu ɖe ne ame akpa So velia. it is for this purpose a man shall leave his wife and he shall leave his mother and father and be joined to the wife, and the two shall be one. The moment you depart and you are together, you are to be responsible in order for that marriage to succeed. Wobe le esia ta ŋutsu la kple nɔ la kple srɔ̃ la woadzo le fofoa kple dada gbɔ eye woame eve woanye ŋutilã ɖeka eye woakpɔ gbɔ bea esrɔ̃ɖeƒea enyo. So instead of being sad, instead of complaining, be responsible. And what the responsibility God showed them to do is what we'll be looking at 3 weeks. And today we are looking at the verse 5, which for the first one. Eya ta nu yi ke nye ŋutsu kple enyɔnu ƒe dɔdeasi abe srɔ̃tɔ kple esrɔ̃nyɔnu ƒe dɔdeasi ɖi. Mi le nu yawo kpɔ ge le kɔsiɖa 3 yiwo ke gbɔna me. Gake egbea gbãtɔ yi ke míakpɔa ele Yeremaya ƒe agbalẽ ta 20/8 kpukpui 5 eya mee mi le nu ƒo tso egbe bea dɔdeasi yi ke le nye srɔ̃nyɔnu si kple wò srɔ̃ŋutsu sia ele fi ma míanye eye míasrɔ̃ nu ku ɖe ŋuti. And the number one, it said, "Build ye houses and settle down." This is very odd. Build houses and settle down. Stop complaining. Stop being sad that you are in exile or your marriage is going through trouble. Sit down, build houses and dwell in them or settle down. Amewo xɔ le aboyo me eyi ke le konyi fa le liʋiliʋili le lagbalagba wa yi. Nu yi ke Mawu gblɔ na wo ye be ya mitu xɔwo eye ya ne mia aɖe dzi ɖi be ya miali ke le fi ma. So settle down is key. You need to settle down. But if you can settle down whilst you are complaining, whilst you are sad, you are busy focusing on what you don't have. What is the problem? Why are we in exile? Why is this thing happening? Bible said, "Build houses and settle down." Eye ke wo hã le srɔ̃ɖeƒea, enu geɖe le srɔ̃ɖeƒe dze. Gakea be wòanɔ nu mawo kpɔ anɔ konyi fa anɔ vevese ɖe. Mawu le gbɔgblɔ ne mi ame eve be ɖe mi nu mawo le ɛɛ gake ɖe. Midze agbagba miatu xɔwo eye ne miali ke le srɔ̃ɖeƒe ma. I pray that your marriage will settle down Amen. in the name of Jesus. Amen. Instead of being sad, you will be settled. Amen. But for you to settle down, you need to build your house. So the Amen. question is, what is that house that you need to build in order to settle down? Eya ta yi do gbe ɖa ne srɔ̃ɖeƒe ɖe sia ɖe be ya wòali ke. Eya ta ne Mawu be ne mítu xɔwo be ne mía ali ke le srɔ̃ɖeƒea ɖe, nya kae nye exɔ mawo gblɔ le bea míatu ne míali ke mahã? And God did not say, "I will build houses for you." He said, "You build houses." He was talking to many of them. So in your case, it's like build a house or build your house and settle down. I know what you are going through. You don't like it. You are sad, but build your house and settle down. Ee, enya be ɖe nu yi me ke tom nèle ɖi mele bɔbɔ ɖe o gakea dɔdeasi vevi yi ke wòdze be ne mia miakpa vie miawɔe nye bea miatia bea e efi ke yewo lea edze be ne yewo tu xɔ ne yewo ame evea ne yewo li ke eyi nya bea maybe ele nane me to gake ao miekɔ ya kɔ da ɖe aga nu yi ke wòdze be miawɔe nye vevitɔa miakpa kɔe. And you can do it, and you have to build that house. The husband, the wife must build that house because nobody will build it for you. Even God will not build it for you. He will only empower you or strengthen you to build that house. Exɔ ɖe Mawu mele tu na wo gbɔ. Nu yi ke wòawɔ koe nye bea amenuveve yi ke wona be wotuna xɔ eye wowuna nua eya wòana wo ado ŋusẽ ta miame via mia ŋutɔ koe natu aƒe alo ame ɖeke mele wɔ na mi gbɔ mia ŋutɔ koe awɔe. So, what is that house? Ta nu ka nye xɔ ma? That house is in three. Number one, build a family. Build a family. Build your family and settle down. Ee, gbãtɔe nye be ɖe exɔ ya ƒe nyawo gblɔ la ele e, akpa etɔ̃. Akpa gbãtɔ nye be ɖe wò ŋutɔ tu wò ƒe ƒoa me ɖo henye mi ame evee ƒe ƒo la me ke mi gɔme mi dze ɖi mi tui ɖo. So, when you are entering into marriage, what you are going to do, the number one thing you are supposed to do as a responsible people is to build a family. You are building a family and settling down. Ta nu gbãtɔwo mi ame eve ma mi le wɔwɔ nye be ɖe ke mi ge ɖe srɔ̃ɖeƒe ɖe ima nɔ anyi ko aƒe miali ke o edɔ wònye wòdze be miawɔ ne mia hã woayɔ be aƒekɔ ya alo ƒo ya me ta hafi woayɔ mi ame evee be mi nye ƒome alo aƒekɔ ɖe mi ame evee akpe ɖe ŋu atu ƒomea me bea wòali ke. That's why the Bible says, "For this purpose, a man shall leave his father and mother." It means you are leaving the family you hail from and you are building, joining yourself to a woman, and then you are building a different family. We must know this because the moment you leave and you are now married, it's a new family you are starting all over. Ee, Mawu ɖe enya nu enya be tɔ kple nɔ ɖe eya hã wotu ƒome me wotu wo tɔ ta wo hã he va ɖe srɔ̃ ɖe edze be migba kple srɔ̃ ɖe miatu miatɔ miatɔ eya ta be ya le esusu ya ta ne nàɖe asi ɖa le fofowo kple dadawo be miame evea ne mia akpe be mia hã miata tu miaƒe ƒome yeye yi kea mi va do goa mia hã miata tu miatɔ. You see, the understanding of this will help a lot because the in laws, the outlaws, the father with the mother may want to interfere in the marriage, but they also need to know that it's a new family altogether with a different head and different, so it's a different family altogether. And if we know this, you will know the demarcations. And then you know where to put the pegs, who should enter, what should enter, and then what advice to take, what advice not to take, who take the final decision. Because it's a different family altogether, a new one. Edze be ɖe nenye be nu ya he le teƒe ɖe eye ke mía dzilawo mía towo kple mía lɔ̃xowo se me ɖe woanya be evinye ya eyi ke wòɖe srɔ̃ ɖe eyi ɖe ƒome bubu tu ge. eyi ke nye ƒoyia me. Togbɔ be mía hã míenye ƒomea me ƒe akpa ɖewo hã, ele yi ke woakɔ ge ɖe ƒoyia me yi ke atsu kple asi ma le tutu ɖe. E woanya le yi ke woava nɔ gege ɖe eme eye le ƒo yeyea mea, ame sia ame anya ƒe dɔdeasi, woanya ame yi ke aɖe gbe mamlɛatɔ. Most homes have been destroyed because of external factors. I'm telling you, or simply because they don't know that this is a new family we started. We are building it as a new family entirely. Therefore, anything that is from outside should not be allowed to destroy the home. But this I think is a good news for somebody. It can so look at your family as what? A new family. And as a new family, you set your new rules. You dictate the pace and make sure the interferences that comes to destroy are not there. Enya ya ɖe, ame geɖe menya o. Eya ta amewo megava le gbe, atsu kple asiwo megava le gbe bea, ame yiwo ke le esrɔ̃ɖeɖe godoa, woƒe nyawo va sugbɔ le aƒe yeye alo srɔ̃ yeye yi ke wole tutua. Woƒe nyawo va nye gɔmeɖokpe yiwo ke sugbɔ wu ame akpa eve la tɔ ta la, ena be la gɔmeɖokpea mesẽ o ta la, ekakana ɖe nuƒo klukluklu ame sia ame be agblɔtɔ kpɔ, ame sia ame be agblɔtɔ kpɔ ta wole eyawo zã kɔ le srɔ̃ɖeƒe tu eya ta kaka be anya kɔa womegali o. Ta nenye be ame akpa evewo alo dzilawo nya be ɖe mía viwo fifia woyina ɖe ƒome bubu tu ge yewo tɔ yi ke yewo zã yewo kɔ tu wo tɔ ɖe yewoƒe gɔmeɖokpe mi eya ŋutɔ eya hã ŋutɔ no tu wo tɔ kple woƒe gɔmeɖokpe yi ke alé srɔ̃ɖeƒe ɖe asi bea mama yiwo ke dzɔna ɖe be enyawo yiwo ke tso gota gena ɖe srɔ̃ɖeƒe yia yi ke mana srɔ̃ɖeƒe ɖe be wòatso dzi akpɔtɔ. You see, sometimes because we don't understand this, some mothers should also be told, some fathers should be told that these people are, it's a different family. You can't just hijack your mom, your daughter, send him back home. That guy, if he's disturbing you, come and stay at home. A lot of interferences have ruined the marriage simply because they don't know that this is a new family. Your control doesn't come in this new family. It's an entirely new one. That's why we left the father, we left the mother, joined to the woman, and started a new family. It's a fresh family. This alone is a solution to somebody's problem. That's why I'm stressing it over and over again. Enya ɖe, enya ya ɖe, Eya ɖeɖe kura enye ŋuɖoɖo na ame aɖe. Lɔ̃xo ɖewo le ɖe, womenya be ɖe wòdze be ya ne yewo viwo ko wodze ƒome bubu tu ɖe, ne yewo ɖe asi le ŋu, ne wozã ŋutɔ ƒe susu, ne wosrɔ̃ nu ame evea be woali ke o. Ne nyavi ɖe nya dzɔ koa, woate va kplɔ wo srɔ̃ wo vi nyɔnuvi anu be nye te dzi. Va ne wobe me, ne wobe yi menya nu kea, va ne va nɔ mía gbɔ le aƒeme ao. Mínya be ŋutete le mia si. Mínya be miata kpɔ mia vi dzi. Gake ɖe, ne woɖo srɔ̃ɖeƒe ɖe, na viwo natsi. Na wogba kple esrɔ̃ ɖe, ŋutsua ɖe, ne wowɔ woƒe nu yiwo ke woahiã bea woakɔ tu srɔ̃ɖeƒe ɖo. Enya ya gblɔm mi lea, maybe enye nuɖoɖo na ame aɖe eye ne enye ŋutsu srɔ̃ ŋutsu eye hã le miaƒe ŋkɔ se ɖe, woƒe dɔdeasi ɖe enye miame vietɔ. Mínya be mama tɔ enyo, mínya be daddy tɔ enyo. Gake ɖe ne eɖo srɔ̃ɖeƒe ɖe, mama tɔ eƒe nɔƒe le lo gake fia nye srɔ̃tɔ. Ta miame vie ɖe, mitu aƒea wɔ ali ke. Mama ya ƒe nɔƒe le ame ɖeke mata ɖe ɖa o. Gake ne mama nye be ɖe, fifie nu yi ke wɔƒe ne yina ɖe, edɔ wònyo wɔ aƒe yina ye wòana wò mɔ be ɖe, nawɔ dɔ abe ŋutsu nene be nàtu aƒewɔe ɖo ɖe, ana be ɖe ŋutifafa ɖe anɔ aƒea me. See, if you don't do what I'm telling you, or what God spoke to Israel, then definitely you may not settle down. You can, you won't set. That's why families are after 10 years, that family is not, the new family is not settled. Oh yes. It's not settled down. You can't. Your wives is not. Your wife is not settled down. The husband is not settled down. The children are not settled down. Simply because they don't understand that this is a new family we've started all over as afresh. Eye ame ɖewo ɖe srɔ̃a. Eƒe woe nye ya. Womeli ke abe ƒoyia me kpɔ elabea e nyɔnua ƒe ƒometɔ alo tɔ kple nɔa e ne nya wɔ ne kɔa yewo meɖe kuku na be nava ɖe yewo vi o lo woaɖe ɖa woayi kaka gbɔ ewɔe be ɖe esrɔ̃ɖeƒe wole ƒe woe ke gakea woali ke abe ƒoyia me ene eye ya ŋutɔ woawɔ nua wo viwo meli ke le srɔ̃ɖeƒe o. Ne nu vi ɖe dzɔ la woƒe mama nava kplɔe, tɔgbe nava kplɔe, ame sia ame ayi ele gbɔgbɔ bea ame sia ame meto ke haɖe le ƒoyia yi ke bea wova mea wometo ke o. So it will shock you that everything that is happening in the new family, the mother is aware, the father is aware. It's the father who gives the advice, it's the mother who gives that. So you see that there is no settling down. But this morning, God is giving you, he said, build houses. Stop complaining. Stop being sad. He wrote a prophetic word. That letter is coming to you. Amen. Instead of complaining to your mother, complaining to your this, I'm not saying cut ties or don't seek advice. But you can settle. That marriage cannot settle. That family cannot settle if you don't build it. And to build it, you need to know that it's a new family. The responsibility is on your heads. Mama built hers, daddy built hers. You have to build yours. That is how God has set it up. Build your own house. That's build your own family. Enya ya nyagblɔɖi wònye na ame aɖe. Nenye bea adzɔge nuƒoƒo sugbɔ. Ame sia ame be yeawɔ ƒe tɔ le ƒoa e srɔ̃ɖiɣia ɖeƒe. Ewɔe be ɖe ame ɖewo li va ɖo gbea. Womenya be ɖewo yewo le srɔ̃ɖeƒe loo alo yewo le srɔ̃ ƒe agbe me o. Elabea ne nya vi ɖe dzɔa, nyɔnua kɔ yi ne dzila tsri. Ne nya vi ɖe dzɔa, ŋutsua ekɔ yi na wo dzila. Ta wo dzilae nye ame ya ɖo aɖaŋu nɛ. Ke ne wòva srɔ̃ɖeƒe la, eya dzi wòazɔ. Nyɔnua hã, nya vi ɖe nya dzɔa, dzila se, ame sia ame se, eƒe sistawo se, ame sia ame se. Ewɔe be la, ame sia ame ƒe nu le gege ɖe srɔ̃ɖeƒe. Ta abe ŋutsu kple nyɔnu ƒe egbe yi ke li henye xɔmegbewo dona, daliƒewo dona eyi ke wokɔ tuna woƒe srɔ̃ɖeƒea meli o. Elabea daddy ƒe gbe ye le srɔ̃ɖeƒe ma, mama ƒe gbe ye le srɔ̃ɖeƒe ma le ŋutsu ma kple nyɔnu ma dome ta womele tsitsi o. Kpɔ ɖa, mama ɖo tututɔ eya ta le gbe bie gasia game. Wò hã ne viwo tsi ɖe, woata bia gbe wa, ne wometutɔ wa. Eye aɖaŋu kae ata na viwò? Eƒewoe nye ya, wò ŋutɔ meta ɖo susu ɖeke na srɔ̃wò. Miame vie meta settle o, meta li ke va ɖo fifi o. Mama kple daddy koe le nu ƒo. Yo, ne viwo hã va tsi ɖe, mama kple daddy gbɔ ana aɖaŋu ɖoa. Eya ta Biblia bea, egblɔ na wo le Esau bea, mitu xɔwo Irresponsible. ne miali ke. Ta ne wo ya wo be mali ke le srɔ̃ɖeƒe o, wònye mama kple daddy eya woƒe nyawo nye miaƒe gɔmeɖokpe eya tae na be va ɖo fifi o meli ke oa. Ke nya ya Mawu le nu ƒom na bia game nye ya miame ve ne miali ke. See, Abraham built his own family. Abraham built his own family. He and Sarah built a family. And God said, "I know Abraham, that he will teach his children and teach his children's children to walk in my ways." God wants a family that can propagate his kingdom on earth. So you have to speak to your children. Teachers are doing their job, but the truth is that Abraham taught his children and his children's children to walk in his ways. See the way the family, the whole nation is messed up, as if we don't have president, as if we don't have leaders, as if, do you know why? They are also helpless because the family is no more responsible. The values of the society does not come from the president. It comes from the family where the president also comes from. So if we don't build our families, we don't teach our children, you have to teach them to walk in the ways of God. So the value spoils from the home and it splits over to the society, and we blame the heads of the society. Sit down and teach your children. Nobody will do it for you, not even God. He said, "Build your family." Ehem. Enya nye be ɖe Mawua. Ekpɔ Abraham eye wòtsi nɛ bea, ewu Abrahama. Menya wò ale gbegbe. Menya bea ele viwo, tɔgbetɔgbeyɔviwo, mamamameyɔviwo, afiawo nye la nye ƒe nyawo eye woali ke ɖe nye ƒe nyawo dzi. Enya tsia? Nenye be xɔ me li ke wo ɖe tse fia viwo le gbe. Va ɖo fifie miame vie ime li ke o. Ime tu ƒo vi ya me ke Mawu kɔ miame via kpe be ne miati o. Nu ka fia viwo gbɔ gbɔgbe? Mawu ƒe nya kae nye tɔmeti bea ƒo ya mea eya dzi mi le tu ɖa eye wòafia viwo bea nu ya ya ƒo ya me le tutu ɖe Mawu ƒe nya dzi mi lé ɖe asi be mage le mia si o. Miawo hã ne miafia mia viwo. Miawoa nu yi ke mikɔ le aƒea ƒe woame tu koe nye bea mia tɔ, mia dzilawo ƒe nyawo eyae na be meli ke o. Ta mia viwo tsea yi meli ke o. A nya xɔasi ɖeke be tu mia viwo si haɖe be woatsi kpli anya bea nu ya wòdze bea anɔ amesi wòatsi kpli o. Enya nuka? Ƒo la me meli ke o. Eya ta ne eɖo Ghana fifi kea, womanya bea nunɔla le mía si o. Elabea ƒo geɖe me ƒe gɔmeɖokpea, womesẽ o ta womekɔ naneke kɔ na ɖeviwo bea eleke wonɔa agbee nye ya o. Míaƒe nunɔla hã etso ƒome me ta nenye be e gɔmeɖokpe nu veve nusɔsrɔ̃ ɖoɖo le ame sia ame sia aka dukɔ ya mea male abe leke wòle fifia o elabea ne srɔ̃ɖeƒe ƒe gɔmeɖokpe meli ke eye wokɔ nufiafia nyɔ na wo viwoa, ele ko wòanɔe nye See, ya. you can't tell what the teachers are teaching. The teachers are teaching from the books, but you don't know what extra they are teaching them. Ee. But we, as Abraham, will sit down, teach homework. As a father, he's a teacher. He will teach them to walk in the ways of God. Oh, yes. Well, Abraham, he built his home. He was a teacher. He taught them. You are the father. You have to sit down, teach, start from the homework. Then you start teaching them how to walk in the ways of God. Oh, yeah. Ee, nufialawo le suku ɖe woawɔ wo tɔ. Gake womeganya ka wònye wole fafia wɔ. Ta ne viwo va aƒeme, kɔ aƒeme dɔdeasi kɔ vɛ ɖe. O, amewo menya aƒeme dɔdeasi ka wokɔ na wo viwo kura tsɛ o. Hafi wo menya nu ka tsɛ ŋlɔ ɖe agbalẽawo me o le o. Fia ɖe viwo ŋu, fia nui. Ne edze egɔme tso homework ŋu, aƒemedɔdeasiwo ɖi, ke fi mi nya yiwo ke nye gɔmeɖokpe di be yeakɔ tu ɖevia ƒe agbe ɖi. Ke edze fiafia hã tso fi ma. Mèganɔ busy too much ɖe viwo ŋu o. Elabe teƒe yi ke edze egɔme tsoe viɖe viɖe ɖi, eyae nanye nu yi ke anɔ si ɖi wòatsi tso. Ne wò ŋutɔ home li ke o ɖe, ke nu ka afia viwò mahã? You see, so Joshua, as busy as Joshua was as a leader, he said, Choose today whom you will serve. But as for me and my house, as for me and my family, we will serve the Lord. The guy really assumed responsibility for his family. And he taught them, we will serve the Lord. We will not depart from the Lord. So fathers, mothers have failed in their responsibility, and then the society get wasted. We need to build our houses, build our family, and settle down. Settle down and build your house. Amen. You will build it. If you don't build it, nobody will build it for you. Eye Joshua, ame yi ke nye nunɔla, ɣe sia ɣeyiɣi mele ŋua, ebe miawo mitia ame yiwo ke mi be ne yewo subɔ. Gake nye kple nye aƒekɔ ya, míasubɔ Yehowa. Efia bia, ele nu fia viawo. Esrɔ̃ yi ke le sia, ele mɔ fie, te mɔ yi ke dzi wòdze bena, efie bia, yi tia be Mawu yi asubɔ ta esrɔ̃ hã nya bia, nu yae nye nu yi ke yi srɔ̃ de yi si bia, yewoasubɔ le yewoƒe srɔ̃ɖeƒe. Ta eo ɖe, megagblɔ be yeayi le klo. Ao, fia nu viwo, ne womefia nu viwo ɖe ke so míaƒe nutome yi ke mi lea, ɖeko agblẽ elabea nu nyui aɖeke mele yi ke mi fia mía viwo eyi ke ana bea dukɔ yi mi mi le kple nuto yi ke mi mi lea wòa anyo o. And then the Bible says if you want to build a house, you sit down, count the cost, and see whether you are able to build it. If you don't build it, people will laugh at you. In the same way, those who want to enter marriage, you should be seated and sometimes you think the way you kiss your wife well, the way you do. We think that that is a responsibility, but those are funny, funny things. They are additions. The main thing is sit down, know that you are going to build a family. Can do you have what it takes to build a family? Because the children will start coming. The moment children start coming, then the mother run away. Some fathers also run away when children begin to come because they don't know that this thing we are signing in, the yes I do, is for the building of a house or building of what? A family. If we don't tell you, you don't sit and count the cost. Am I able to stand this? Can I stand it? Can I? Otherwise, you start it, you are not able to build it halfway, then people start mocking you. That is why it's like there is so much mockery, simply because you are not taught to be responsible. You don't know that entering into marriage is to build a new family. When the family start coming up, then you are tired. Some mothers said they are tired and they are packed their bag and they are gone. Some fathers are fed up, you've become like a mad person because you have to be talking and talking. Children are coming. Something is driving you crazy. You want to run out, but it's because your pastor didn't teach you well in the counseling what you are supposed to meet. This you are going to build a family. You have to be responsible. If you are not responsible, then don't even enter. Otherwise, you start a house, you are not able to finish. Then everybody will laugh at you. And then you put the whole society in a mess. Biblia bia ne ebe atu xɔa nɔ anyi eye nabu exɔ fe ɖe sia ɖe yi ke bia hafi exɔ ya nali ke miagbe apenti ɖe ho nene wòaxɔ ta srɔ̃ɖeƒe ɖe abe le ko gblɔ exɔ nyotuƒe yi ne yina. Na ye nabia ɖokuiwò se be ɖe yate ŋuia yi ƒe dɔdeasi yi ke le srɔ̃ɖeƒe ɖe yate ŋuia ɔsɔfo be ɖe agbugbɔ nu na srɔ̃ fa ya enyo pɛ gakea game ɖe gbɔ ɖe menye nu gbogbo ye nye nu yi ke nye vevitɔ elabena ele hot ɖe nugbɔgbogbo ma kura va trɔ zu problem na wo. Ta edze bea nu yiwo ke nabu tame tso le be ne ɖeviwo dze vava ɖe ne mi dze agbe gɔme ɖe míate ŋuia teƒe yi ke míava nɔ nu yiwo ke wòdze be yeafia ɖeviwo enya tsa ŋutsu ɖewo si le aƒeme be be ɖe nyɔnua ɖe ɖeviwo le fu ɖe na yi eya nye kɔse gblɔ le be ne nakpɔ gbɔ be ate ŋuia ne mete ŋu woakoe woan be esi le viawo gbɔ eya ta ŋutsu geɖewo le sisi wometa kpena akɔ kple wo viwo alo woƒe srɔ̃ɖeƒe be exɔ ya gɔme medze ɖe mawu nu nyɔnu ɖewoa wodzena dɔ wonu be eyi le frustrated ɖeɖi te ŋu kaka be anya esi dzo eɖeviwo yi magate ŋui o ne ɖevi he le avi fa do eɖo ɖe tsɔ menya tse le wɔ lo ya ŋutɔ ɖoe kɔ ana avi fa o ana avi fa do woƒe susu me pete wòanɔ hot efi ke wòme bu le be ɖevi ma le nane wɔ le ge o ta nane sia ɖe awɔ be a enu ke le ya me yi da asi agbalẽ te lea eya yi da asi agbalẽ te le ta edɔ wonyo dze be ne na wɔ ta menye game ye nye ma woanɔ sisi o ne esi dzɔ efia be a exɔ yi ke be atua wome bu ega yiwo ke wòdze be age ɖe eme hafi edze gɔme ta yi ɖoko ako be o edze gɔme bugabuga abo agobodzo ko do ɖe yewo gblẽ ɖe ago woakoe ta srɔ̃ɖeƒe ɖe enutuƒe gbɔna ta ne wome le klaro be ega yiwo ke wòdze be woade me ƒe gɔmeɖokpeawo ali ke o ɖe woako ta nɔ klaro ɖe esrɔ̃a tutu So ŋuti. the reason we are saying I do is the very reason why we are running out of the marriage. So divorce is as a result of not even knowing what you are signing for. We teach you funny, funny, funny things about when you go to marriage conferences. Funny, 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 funny things. Then you go there, the reality comes. You are going to build a house. They wrote the prophetic letter. It said, build houses and settle down. Build your family and settle down. I know they'll be shocked because they would expect that God will tell them, We tomorrow, you are by this leaving. time, you are coming back home. He said, bro, be responsible. Settle down. Build houses and settle down. He mi le. Dzronyigba dzi. Eye mi le didi be ne wova aƒe. Ya be Mawu kɔ nyagblɔɖi kɔ gbɔna. Miaƒe nua be ao, mole va ɖe. Yewo do le yewoƒe fukpekpe ya me. Gake nyagblɔɖi ke va ne nye be ya, e, mitu aƒe ne miali ke, miadze agbe gɔme. E! E, wosusɔ gbɔgbɔ na yewo be ɖe, ne yewo gbɔ va aƒe me ao, esrɔ̃ ɖe ƒe ɖe, eyi ke nya dzo le tɔ kple nɔ gbɔ ɖe. Gbugbɔ yi ɖe megbe aɖeke megali o. Nya mawo nya yi ke Mawu le gbɔgblɔ na nye nyagblɔɖi nye be ɖe, nɔ anyi, nàli ke, nàtu wò ŋutɔ tɔ. Bea nu yiwo gɔmeɖokpe alo nu yiwo ke èdi be nenɔ srɔ̃ɖeƒe ma ne woanyee na mi ɖe, ne miatui. Let me make fun. Sometimes it's good to be funny. Let's assume that you are packing your bag and you brought your pastor. And you say, "Pastor, I'm tired of this home, this marriage, I want to leave." Then the pastor says, "Oh, no. Sit down, build your house and settle down." I think that is not what you want to hear. But that is the way. Sit down. Sit down and build your family and settle down. Instead of running around, the man is running from one friend to another, roaming all over the world. What are you doing? Even presidents are not roaming all over the world. Sit down and stop roaming from one beer bar to another bar. Sit down and build your family and settle down. Where will you settle down? Abe sɔfo be ado nukoko mi, ewe ke be kia ɖevi te ŋu ya fɔ ava gbadzo, e park vɔ ƒete ko mɔ ɖi mɔ kura tse ɖi na sɔfo va gbɔ le fi mi ko kpɔ ava sɔfo me dzo yina ya me gata le nu ke wɔ osɔfo ke be kpɔ kɔ bag mi da ɖe teƒe ɖe ne na kpɔ gbɔ be yewo tu xɔ yi li ke ŋkua me ɖo ko age because osu osɔfo ne kpe ɖe be o da asi ɖe dzi na wo edze be nna dzo ewe va ɖo fifi le srɔ̃ɖeƒe yi ne xe kpã le dɔme ayi ba gasieke gawo ɖeviwo amlã eƒe agbɔ ayi ɖe xɔ̃wo ge gbɔ tsrɔe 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 gbenegbe ava li ke le srɔ̃ɖeƒe ma. Biblia be ɖe tɔ blae ne nàtu wo ŋutɔ ƒe srɔ̃ɖeƒe wòa ali ke wò srɔ̃nyɔnu tsɔtsɔtsɔtsɔtsɔ ayi ame ke gbɔ a complain, ayi ame ke gbɔ a complain, ayi xɔ̃woe ke gbɔ a complain tsɛ le wɔwɔ ayɔ nɔ ŋkeke ɖeka wo zewo agblɔ nya ɖe sia ɖe nɛ tsɛ le wɔ gbenegba akɔ ble tɔe abe srɔ̃nyɔnu nene ali ke aƒea me akpɔ gbɔ be aƒea me nyo. You see, ask the men who have gotten tired of their wives and they sack them and they marry new ones. They will now tell you that they are now understanding what responsibility is. No, seriously. It is now that if that woman should leave you, the person you are going to marry is neither you even know what responsibility is, how to really buy salt. That time you were not even buying salt. Now you are buying salt, you are buying pepper, you are buying everything. If you leave, you will surely go and take responsibility to settle down. So you better settle down, build a family, and settle down. Ŋutsu ɖewo sue ɖe ne he yiwo lé ŋku ɖe yewo srɔ̃ kaka wobe o nu keke me susu be ava nɔ kpekpe ɖe ŋunye la wòme le woƒe dɔdeasi wɔ koŋ le fu ɖe nam maybe kura me xɔ ve ɖewo ne nane dzo nane dzo yo xɔ dzo vɔ fifia me ge xɔ susu be o eya nye David lebe nɛ alo eya nye dzi David lɔ nɛ. Scratch it, Harry. You'll be shocked. It's okay. Let's continue. Let's continue. So sit down and settle down. And number two, when we talk about building your house, it means build your wife. Build your wife. Build your wife. Stop complaining. Stop being sad and build your house. Stop roaming around and build your wife. That's what God was telling them. Amen o. Be hele tsatsa le yi. Imenya tse ke ɖo. Imenya nyɔnu ka ke ɖo. Imenya nuka nuka ɖe. Mawu le tsitsi na be ɖe. Esrɔ̃nyɔnu ke xe le gbɔ ɖe. Eleke le ƒe do goe ɖe. Megana ne nɔ si gbɔ. Tui ɖo abe le yi ke ne di. Wo ŋutɔ tu srɔ̃wɔe ɖo. Eya Mawu le gbɔgblɔ na wo. So, in other words, he's saying court officials. It doesn't matter whether you are in court, you are the court official or a judge or whatever. Build your wife. Nobody will build him for you. You are the king, build your wife. You are the priest, build your wife. You are an artisan, build your wife. You are a skilled worker. Build all the people they spoke to, they said, build your house. And build your house means build your wife. Ta megase nye ʋɔnudrɔ̃la nunɔla ta yi. Ya mi mata atu It will srɔ̃ shock ɖo. you. Eɖo le ne tu srɔ̃ ɖo ɖi. Ya nu yi ke dim ne lia. Ya wòanɔ to ɖo pɛpɛpɛ. Ta abe efia nene ɖe srɔ̃ɖeƒe ma ɖi. Efia ɖo wɔna nu yi ke be ya eƒe fiaɖuƒea wòa anyo. Ta ne srɔ̃ va gbewɔe me srɔ̃nyɔnu eyi ke wòme tui ɖo. Wòle ko. Wòle sigbe le ke wòdo goe ƒe ge va yi. Sigbe wògale 10 years wòme tui ɖo sigbe ko nyɔnuwo le ɖi. Aɖe fu na wò. Ta edze be ya natu nyɔnua ɖo abe ele yi ke nèdi ene. So look, let me give you an example. The person we are following, our leader, Jesus Christ, he said, I, not you. He said, I will build my church. We know that the church is her bride. He said, I will build my church. He didn't ask anybody to build his church. And nobody can build God's church. He didn't abrogate that to anybody. He said, I will build my church. He told Peter, feed my sheep. He didn't say, build my church. He said, on this rock, I will build my church. Nobody will build your wife for you. Seriously, no uncle will build, or maybe they can only snatch her from you anyway. Nobody will build your wife for you. It should be known to you. Build your own wife. Christ built his own church. He didn't ask me or ask you to build the church. The churches we are building around, he's not the one building. The church, he said, I will build my church. The only thing we can do is to feed his sheep. But he is the builder. Don't give that assignment to anybody. Your children will not build your wife for you. You have to build it. Ekpɔa ame yi ke subɔ mi le alo ƒe afɔtoƒe to mi lea, eya ƒe nuwo mi le sɔsrɔ̃. Ebe kpɔ ɖa nye la, matu nyewo ha la. Megblɔ bea ame aɖeke ne tu eƒe ha na ye o. Ebe eha ya matui eye tsi eƒe ƒe agbo hã mata kpɔ ŋusẽ ɖe edzi o. Eye nu yi ke gbɔ ne Petro ko nye be elɔ̃ nya ale hã ke na nuɖuɖu alo kpɔ egbɔ. Megblɔ be ne tu ha na ye o. Awo enɔwo alo tɔwo abe ŋutsu nenea ame aɖeke matu srɔ̃ ɖo na wo. Wo ŋutɔ koe natu srɔ̃ ɖo Ame hafi ɖe wòanyo. tse tu, ame ɖe tse tu tɔ nya le kpɔkpɔ na o. Yeah. Ame ɖe srɔ̃ he le kpɔkpɔ yi kɔ le esrɔ̃ be ne kpɔ ame ɖe srɔ̃ ne kpɔe. Ŋutsu aɖe hã ɖe do le etɔ tu ɖo eya ta le kpɔ be enya le kpɔkpɔ. Ta na ame bubu va le srɔ̃tɔ tu ɖo na ɖe. Ɔsɔfo kimi be ɖo ko le ebe ele di be ɖe ame ne xɔ srɔ̃ le asi o. Ya ta be ne va tu ɖo na yi. Ta ewo ŋutsu ƒe dɔdeasi nye bea atu srɔ̃wɔe ɖo. So you build her the way you want. Sit down, kind of think, how do I want this woman to be? Then you build her. Ah, elekea nenye be wova wobe srɔ̃nye ɖe yan be ah nyaƒenɔ nye ma lo. Eleke di be nokɔ kpɔe. Eye eya wòatu ɖo bia wòanye dzedzeme na wo ŋutɔ. And the last house, before we take a leave of you, is the physical house. Build a house and settle down. It means you also need to settle down by building your physical house. There is wisdom in what God told Israel. Mawu megblɔ na be a mi miava tu miatɔ be xɔme ne miamlɔ fi mi o lo alo miava mlɔ anyi ɖe miatɔ be xɔme o lo. Ebe e miatɔwo ɖe mitu xɔ ne mia anɔ anyi anɔ me. Kpɔ ɖa efia mawo kɔ ko lé kɔ yi aboyo me ɖe. Menye xɔ ɖo mele wo si o lo. Gake Mawu gale gbɔgblɔ na wo be ɖe efi mi kɔ yi ɖe miganɔ anyi ko na ya ɖe sia ɖe nenɔ mia ƒo. Mitu mia ŋutɔ miaƒe xɔ ɖe ne miakɔ ta ziɔƒe ɖo ɖe anɔ mia si ne miazɔ ta ɖo. Ta ne le ŋku ɖo ɖe etɔ be xɔ gli ko tum be ya eya ta ya magatu xɔ ɖe. O menya fi ta ƒe Mawu le gbɔgblɔ be tu xɔ. Ne tu xɔ he miame vie mi le eme ɖe. Mia nɔnɔnɔwo tu ɖo ɖe anɔ bɔbɔe wu. Esrɔ̃ ɖe ƒe tuɖoɖo ɖe anɔ bɔbɔe eya ta Mawu be ɖe. atu xɔ. And God didn't say build story buildings. So that He said, I don't have the money to build story building. There is an adage that says, "Koklo kpo mekpe ona koklo." Even if it is a single room or something, at least build your house and settle down. Because tomorrow, koko, koko, exactly when you don't even have money, then the landlord is coming to give you trouble. That trouble, to save yourself from that trouble, build your own house and settle down. Obedi, the hen is not the hen that does shine from the, is it the hen coop or enuka nuka ekoklo ɖe mekpe wo na eƒe koklo xɔ ta nenye be wotu woƒe xɔ ɖe mɔ megblɔ be ɖe miatu story building na ame nene 20 miame yowe tu axɔ adegbe awo nenye vi suetɔ ɖe mi nya tu he wòanya nɔ me he mianɔ comfortable anɔ me ko ɖe miti lalɔ ɖeke ɖe egbe ke naneke mele mia si woe yava nɔ xoxo xefe nam manya wo lo no menya wo manya wo nye tɔ nye ƒe aƒe me wo ah eke mi ɖeɖe anye ta ɖu na wo ta wobe keke nya le asi wo ko ɖe tui ne miakɔ miaƒe ta ɖo ƒe ɖi ada ɖa. Like one early morning, the landlord will just come to the house, call all of you, and say, I'm going to turn this whole building into clinic. So I want all of you to vacate. After you vacate, 10 years, you see that it is human beings that are still there. He just wanted you out. The inconveniences. So God says, build your own house and settle down. Or even the tenants. Your tenants will be worrying you. Now your children have started even smoking because the tenants have started introducing them into some. I mean, you don't know what it's like. You are bringing there's quarrel everywhere. Your marriage is going through tough time just because you are in a rented apartment and you are living with tenants that are giving you trouble. So God says, build your own house and settle down. Esrɔ̃ɖeƒe yawo le kuxi me to gbe sia gbe ŋutsu kple nyɔnu ega dzre le xɔ me elabe ɖe aƒe ya me ke wole ɖe ame getɔwo tse hã yi xɔ ɖe aƒe me ɖe wole problem kɔ va na wo ame ɖoviwoa wole aha no gbe womele suku yi o wole cigarette no elabea woƒe aƒelika yi ke woha yi xɔ le aƒe ɖeka mea maybe wo vi ɖe le cigar no alo aƒelikawo ta ɖeviawo le kpɔ wobuna be sigbe agbe le tae eya wotsɔ va ƒle cigar abe anɔ nono vi ɖe fi kabe anya koe eviwo dze esiga no alo dze gbe no eviwo dze aha no ta ɖe ɖe enu yi kulikuli yi ke medze ɖe ame ƒe ŋkukpɔkpɔ dzi ele vi nyi he anyi viwo anyo na wo ɖe nenye nu vi ɖe nya wɔ ko kplɔ wo ŋutɔ ƒe nu miava nɔ me ne miadze agbe gɔme le teƒe ma. You dry your things are about to get dried up because the sun was good. Then suddenly the neighbor will come and dry his wet things on your dry things. And then you want to say your husband says don't then by the time you know it brings friction, it brings trouble. Build your house and dwell in them. Build your house and settle down. And then you solve most of our problems will be solved if we are able to do something like that. If you want to do it, you will do it. Very small place and settle down. So that at least this wahala and you free yourself from them. Eɖo le ɖe me ɖeke tse wɔ nu sia ka nyɔnuwo ɖeɖe edzre kaka bi anya ko ɖe edzre maybe woƒe dzi le mi esrɔ̃ be o natso gbɔ ɖe nɔ ŋutifafa me kple ame sia ame maybe woƒe tenant mia mese eme si gbɔ ta wo esrɔ̃ ƒe nanɔ edze do kɔ akpɔ ekɔ problem kɔ vɛ maybe esia nu kabi anya ko maybe enɔka me ƒo eɖo ƒu woƒe aƒelika ava sia ɖe woƒe nu ke ƒe te nya sia dzi be problem ne dzɔ ta be nya ya ke kulikuli ya katã madzɔ ɖi tu xɔ vi ɖe nakplɔ nuwòwo kɔ de me bea miaƒe susu me nadze anyi be miatu mia ŋutɔ miaƒe srɔ̃ɖeƒe ɖo. You see, if God were to be our counselor, or we should be doing how God wants us to counsel you, I'm sure that most of the problems we are having in marriage today will not come. Or if they come, at least we'll know that this is what we are signing for. I pray that God will use this to help you solve an issue in your home in the name of Jesus Christ. Eya ta míedo gbe ɖa bea Mawu nazã nya yi ke mi gblɔa akɔ aɖɔɖɔɖɔ ɖe wò aƒe me wò srɔ̃ɖegbe mea Mawu ŋutɔ nana ŋuɖoɖo na wò. To enya yi ke míetsɔ na wò May dzi. your family be pulled out of darkness, Amen. out of that mess today, Amen. and your feet set upon the rock in Jesus' mighty name. Amen. Mawu ŋutɔa naɖe ƒowɔe ma me tso eba finyafinya ma me, viviti ƒe ŋusẽ ma me bea wòakɔ srɔ̃ɖeƒea akɔ da ɖe ekpe gbadza dzi be mia ali ke le Yesu ƒe May ŋkɔ you me. settle down in Jesus' name. Amen. Mawu nena bea memevia mia li ke ɖe srɔ̃ɖeƒe ma May your le heart Yesu Kristo ƒe settle ŋkɔ me. down Miaƒe dzia na adze me in Jesus' le mighty name. Yesu Kristo May ƒe you ŋkɔ build me. a wonderful family Amen. that will transform our society in Jesus' mighty name. Amen. Mawu ŋutɔ anana bea miatu ƒome nyui aɖe, eƒome nyakpɔ yi ke bea ame sia ame be o ƒo ya mea enyo ale gbegbe bea wòakɔ nyui akɔ vɛ na nuto ya me ke mi le. God richly bless you. Mawu nayra And we wò. appreciate your presence. Like the video and share it. And I'm telling you, it will solve somebody's tough relationship and marriage problem today. Amen. Mi da akpe na mi lo. Yi sia yi ke mi nɔ mía gbɔ asrɔ̃ nu tso mía gbɔa, mi be akpe Mawu nayra wò. Ke mi bia tso mia si bea abe leke mi wɔnɛ koa, mi ma video ya kple ame sia ame eyi ke mi nyanya koa, mi ma video ya kpli. Eye ne na wò ŋutɔ nya yi ke gale asiwò tso ŋutia eyi ke be agblɔa, nàŋlɔe ɖe videoa te, nàkɔ woƒe asibide nàkɔ da ɖe edzi na a like bea ame ɖe hã nekpɔ be o nu ka dzɔ ƒe ame ɖe le nu ya like yi hã ne akpɔ koa nu yi ke de nye ƒe kuxia Mawu ŋutɔ wòa aɖo ŋu nɛ. God richly bless you and see you same time next week for our marriage and relationship conference. Thank you. This is Apostle. Regina and this is Foster. Yeah. God bless you. Thank you, man of God, for this wonderful message. God richly Amen. bless you. And we love you. Bye. Bye bye.